tan. Share teu tin. Status a. Reconnecting. One light. Get this. Ta view sum lou a one like um ha. Koi na hiu ha. Hello, like, like hin bol. Tulai kimu khalou kamai jong ase jeng e. Lunggel hin sei uvo, guys. Chu. Ti bol in atiu ta. Top message community. Top message, all message, none message. Kuki Boy Lenkhong Sailenthang Office, Office JR7. Kei sopi. Nikho pha, Kuki Boy Lenkhong Sai nikho pha. Sun pha ti dai, nilhah pha ti dam, pung 2 makhai val ta. Sun pha ti thei nalai hena. Thanggun Haokip Gen. Mong mong a ipi lunggel nei uva soi akai u ham. Phatchomna di tamtah umlou le soi chu kai dih lou diu hian. Nampi le vara phatchomna ahi ding ahile, sotna patna media kahepoi, ipi kahepoi, mangcha a sei diu hian. Tua nam mipi hetsah lou a kache thei lou chun personal phatchomna di hilou di ham tin kagel le. Egin Vaiphei. Ipi nabol ham, bro? Live kan bol he, bro. Sa behseh a. Tua hi van hung dil le themkhat hung dap jep a. Fan kakilha a. Live kan bol. Kakigel gel le lunggel nopmo behseh a na ichanga. Kigel gel jong le nop thei ha, lunggel gasei khom u te tia chu. Tonghen Haokip, Saikul aboi ati u chu ipi thu aboi ham o. Ken jong kaja doh poi, kapot lou jeh a chun, ahivanga mi seidan tobang le tuchung SO ho le KZC hon MHA, Ministry of Home Affairs, AK Mishra toh kihouna anei uva. Highway hon di thu le free movement umsah ding ahilou le thu dang dang ahung kihounau ho. Manipur integrity kehthei ponte tia soi hin keiho chu deilouna a chu bazar, VV hon bazar akhau hile kilom kasa hi kei lunggel dan a kasei khel le ingaidam uvin tin. Ahinlah kei jong kapot lou lai jeh chun adih chet kahe naipoi. Hinlah VV hon akhasah u ahi ti vang chu kaja e. Khaiboi Haokip, aneh u alol u kha hen na. Alol u kha hen iti jongle ipi ti ham, tulai hi. Aphamo lai lai joh ahing sot te sopi. Masanga chu aphamo mo thi vah ham kati le. Iphatmo le masanga chu igit lou le. Nathi vah nom lou le, ngatang iti jiu jai pu ipa te chun tu khanga hi git lou ho joh ahing sot dan in aum tauve. Athi ho hi vetna hile phacha cha bou ana hi nom ji. Kho sunga, veng sunga, ahilou le gam sunga, area sunga. Khangdong a thi ho ahilou le upat nop lai a thi ho iga ti jongle, it um lai lai. Mi phacha cha ani kisei ho, ani kihe ho, ani hi nom ji ta e, tu khang hi ipi ti tam, upside down ati ho chu ahitai. Khang hi kile bung butun dan ahitai. Tong ni, okay. Avoh pau chu vet ngam um he. Mi kivoh ho vang chu kahet lou chu la ken. Ka upa khat bazar a khun atoh haja, kimahet hen lang ma chu kicall hen lang, ani kidong le live kibol masang chun na. Ani kidong tale chun pha di hi a. Mi kivoh thu ho chu ka ja doh lou chu la. Ka umna hi bazar kom ahi vang a nisa behseh a kipot kha lou. Bazar kom ahi vang a veng thah hin tin. Ka in u jong hi ning lang peh ka hi kit in ahile. Thu jong ka chang a ka um kit le thu jong ima kija lou chu a. Ta chu manan sei jo le ka ja bet me ken jo. Thuchen vang chu nilhah le ka hin het thei ahin hin la tu pet na chun. Ka he doh e. Nang jo in na ni ha het kei. Bazar a kikha ati bou chu ka het na sopi tong ne Haokip. Niti mi avo ve ti ho chu ka ja doh lou chu la. Seimin Gangte. Hoilai mun a na um ham bro? Masa chu Lamka ka ni um ji hin, Lamka Kapranga khu ka ni um ji ahin. Tu kum, kum bul lang thim jep a chu, March la a chu, Saikul lang ka penna, ka seiletna thinglhang gam, Saikul gam, Kuki land ka ni jotna hitai. Tua hi Saikul a ka um e, sopi Seimin Gangte. Thangjom, Thangjom, said hi. Hello, sopi Thangjom, hi. Nikho pha. Live a hung lut ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin pe uvin, joh chun mi khat ham, ni ham khat hi jeh chun, tu chun mi themkhat views ahung um in ahile, views in bol ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin pe uve. Ihin kah a hi kithi deh deh jongle nikho pha bol bol ding hi mai e, ihin phot le. Live kan bol masanga chun ja chu ka upa ka ga kihoupi hitale pha ding hi a, bazar thil soh. Chu kei chun dukan ho kikha e tiu le, ipi jeh ham jong dong lou a chu. Jan hi thil soh jeh chu hite na, ata vivi ho lunghang va kiphin u na ata ta chu. Ka mit a pom. Kiphin va khau hinte kana ti hi chu. Oh. Live a hung lut jouse chun like jong nahin bol thei u ahi. Like achung lang chu ve leu chun dot thum um intin, chulai chu meh leu chun like ti khat hung pot intin. Chuchu iga bol thei u ahi e, second 2 le 3 kalval jong lut lou ding ahin. Kei jong hi ka YouTube channel lha thum ei strike ei bolpeh uvin tua, Simboi hoa tabanga khu na. Simboi Nampi Romeo kiti hoa tabanga khu kei a jong hi strike ei bolpeh uva lha thum. Chu, lha thum chu ana ana ka ngah doh le. Lha thum ma i thah bolpeh kit uvin tua hi November date 2 a khu hithei bep ding ahin. Ahivang chu ken ka don lou e, tema ho khun channel thah jong akihon uvin. Kei vang hin athah jong ka don tahih e. Kei khat behseh a, ka chim behseh a, masa hin kho lam hil kani bol jong. Subscriber 2023 gal kipat jou, chomkhat jou a chu 60 ho pha ahitan. Nikum, kum masa 2023 sunga chu 100K lhit tei ding kati le. Phone kan khel Tuibong a, phone ka display hi ase in Tuibong a ka gasip sah le, ipi ti sem hitam abon in ka channel gei gei jong ham aman tha in na. Pamai lheh jeng in tu khun aum nalai in ahinla akilut thei tapoi. Thanggun Haokip gen. Sui akai uva ahi a le, SoO noija um hon tha neilou diu ta hi ona. Kihe talou na tha chu, eiho chung bep bep ma chu anei diu hija. Mi chunga nei jou hih u jongle eiho chung bep bep ma chu ahin nei thotho diu ahi e. Olmo hin. Meitei ho, Tangkhul ho, government chunga nei jou hih u jongle eiho Kuki chate chunga bep ma chu anop nop abol thei kit diu ahi. Tua hi jing hi la ham Lamka langa Kuki Women Union for Human Rights hon rally khat agot u chu. Cha jong chu mipi chi di hinam, athanom um hinam, i toh hung bang di ham kihelou. Kei hi mi dei bang am lou di ham ta, kalungkham ta. Ahile KZC chu Kuki jouse, Kuki CSO kiloikhomna political movement lang hi henlang pi lang hijongle, chu jouse thakhel a, gasei dinga KSO, Kuki Inpi, ahiloule WKZIC, Kuki Women Union for Human Rights, ITLF, CoTU, ho jouse thakhel a KZC hi kilheng ahin, hichu a government toh palai a, eiho kikah a Kuki toh India government kikah a palai a thusei dinga ki khat ahi, kilhengdoh ahi, kitungdoh ahi, kisemdoh ahi, iti uva ahile, iti dan a, hitabanga ikikah uva, itundoh, ilhendoh ho chun government toh gakimuto uva chu, eihon ihet lou ham ahiloule, ihet uva ahivanga, ahung kithulhuh nau chu iti ipom thei lou ham, idei lou ham, ahiloule, Kuki Women Union for Human Rights hon jong iti against a rally abol got ham, ahiloule, Gangte Student Organization hon jong iti against a PR ahin so ham jao pouvinge ta, coming khat a Modi hung na dinga kho. Ahiloule, Zomi Council hon jong iti dan a chu, hiti a, eiho jouse thakhel a kilhengdoh hon thu gasei a chu Zomi hon jong iti dan a apom kit lou ham na. Chu hi lungdon um tah khat chu hi e. Adih tah chu kihoutoh chat diu hiche langa hi, eiho joh hi salah lai kitham diu, kihou diu, hiti ding he, khati ding he, tai kihou diu. Ikihou chai phat uleh iphatsah pau chu solution pa chu akipoh diu, government toh nom tah a gakihou diu, hiti khati ta. Hichu ahithei lou le hung kile kit uleh kichai hin, adang ipi ti solution poh them ti chu. Ikihou kit diu hin tua, eiho toh kihoutoh lou beh a, direct a center toh gakihou u chu. Chuchu ahile mipi movement ahiloule mipi lungdei ahi tapon na, lamkai ho khat le ni lunggel ahitai, ahiloule organization khat le ni kikah lunggel ahitai, ahiloule organization khat in kiloikhomna khat in threaten abol a sei u ham ti khat jong hi ahitan, ajeh chu mipi atamjo hi kilunglhai lou ahi jeh a chu. Seiminsang Gangte, thil umdan hi kavet vet le ajou teng le eiho le eiho ihung kithamna diu anai jin a bro. Eiho le eiho hi ihung kithamna diu nai hilou ana bro. Ikitham pan u hitai e. Gal sunga jong hi kitham pan u hitai ga nung vet le chun tumasang jep ma eiho le eiho mi ijat ikitha doh tam. Just tukum seh seh a jong organization jat chom chom a, arms organization jat chom chom a mi ijat kisei le anop thei pon na. Vajing kom lah a kikap lih ho ahiloule lampi a, lampi lai tah a sunchang noi a ambush a kikap ho. Hicho chu eiho le eiho ikitham nau hi sot na hitai ahinla. Pilhing tah a vang chu kitham lou lai u ahi e. Tonghen Haokip, Lamka ho kahi e, ahi hilou vang chu kahet chen poi. Kaloite khat in ahin a le alim chu kamu ahi. Kei jong ka upa hin tutua hin na atoh ahi chu. Saikul Bazar a kho, Leibul a kho, na atoh intin. Ani kimahet henlang, ani kiko lam a jong, ka upa jong hi, nga kisei tri le, VV ahi in na. Ama duty phat hi va na hi in hijongle. VV ahi in, ama chu kidong le ahet them ding ahi in. Ja chu kama ja hile live kabol masanga chu kaga doh hile. Ama chu nahet chen ding ahi in. Ta jong hi kahin sei thei ahi in. Kani mahet lou jeh a chu. Kasei banga chu in hi kakho, kachennau hi veng thah ahi in. Keiho in hi last pen ahi kit le. In jin in vei kihoupi ding umlou. Kachanga in a idalhah kit le hitia chu. Thu hi kani het behseh lou ahi e. Nilhah le vang chun hung kihet them tante. Joyson Channel, say hi. Hello, Joyson, Joyson Channel. Welcome, welcome. Nikho pha. Chutah le pohna um tah kit khat chu ipi ham tile. Jan hi Soikai ho lah a chu. Eiho nam sunga dinga ikineppi tahtah ho, ahiloule miching tahtah igel ho, ingaisang tahtah ho jong jao ahi in na. Chong chu kagel toh chet le. Nopmo jong kasa in, po jong kapuna in. Amin phah di chu la nop thei in, Saikul langa jong, Saikul social worker ahiloule, CSO lamkai langa kakineppi pen ho jong ajaovin. Lamka langa jong ajaovin, hoilang langa koi koi jong chu koi koi kiloikhomna a, koi koi jong chu jao hitam seidoh ding nop thei pon. Amin toh panmun ho chu WhatsApp ma a sign, a signature ho toh hung kitahdoh soh kei ahin na. Nei soh kei diu ahi. Chu hi gagel ahile, vangse vang chu vangse kisai kiti le Pathen in ama ding, Pathen ma kiseidoh kha ding ahin. Lungdon vang chu kium thou ve nampiu hi. Ipi titi ihin got uva, ipi titi kimanchah got u hitam. Igel lang le lungdon um ta hi. Ha sei ding le thudih tamtah kiseidoh ding, ngaima tamtah um ding, kho he phalou. Hala kimo penpen vang he jo le. Kot hung kisu a, hung pot tai hung kiti mai thei. Khat community hall a kikailutna, phukpha, phukpha kiti mai thei ahi na. Tulai hi thu mo seisei na ngam jong ahi tapon. Athohpa chu VV ho ahi ati u chu la. Hung hi mai thei, VV hon Saikul Bazar a kha thei leu chun hung hi mai thei ahi e bro. Akhoh le. Ajeh chu bazar kha chu VV ho het tiu ahin. Iham tia ani hi kha le hung di, hung kisam kai thou in na. Paomalsom Haokip, Kuki tah chapa Ginza in TC talk a MHA in kouvin, MHA in kouvin, thil khat vang pe ding igong uve ati chu, SO continue chu asei dan ta. Seinal kei SOP Paomalsom Haokip. Hung hi mai thei ahin na. Ama jong chu akhoh le idea nei tah a sei hi mai thei ahin. Adih jong adih e. MHA in kouvin thil khat vang kape ding ahi tiuvin ti chu aseidoh lou jeh a chun na SOO extension jong hi ahi a kiti jong le hithei ahitai. Ei chu hi kasei ji chu. Chu hi ahi. Kihetchen lou mipi ho digest lou beh a government toh kihou uva. Tua athipchat ho hi separate administration hin pandoh ho hiuvin na, alhangpi a separate administration hi nampin jong, mipin jong kigel ahipoi. Ani kigeldoh lou, mipin jong kisei kipandoh ahipoi. May 3 a boina hung um a pat a MLA hovin ahin sei u ahibou e. MLA hon ahin sei uva, adang dang hon tua ikhat lele ho hin, lheikoi lele ho hin, a support kit uva, hitia chu mipi hi seh bu khat bu heicha champong tucha jamphola iman u ahin. Tua hi separate administration hin pandoh ho hi thipchat ahitauve. Koi separate administration mala ala. Asei dan a tobang le. Adan hi MP, ahilou le minister ti ho jong hi, eiho Kuki sunga hi pe ding ti khat hi jong ahung ging jep in na. Eiho langa joh hi, ikipe uva separate lang hi, idon lou tam. SA chu meaning tamtah anei in, eihon idel pau chu sa kho ahipon, vohsa, bongsa kho ahipon. Same administration jong ahipon, separate administration idel u ahin hinla. Separate administration ahung kijah kha louna hi asot lheh tai. Analmo kit dan chu, jan hi chu date 4 ahin. Khatvei nia chu date 3. Lha ijat lhinna ham. War of Remembrance mun lah a mun tina, ikhat nikho Separation Day iman kit u ahin. Separation Day nal tah a iman uva, lainat a kap loi, mau loi, candle le loi, hitia chu. Jan a program mang loi, sun a program mang loi, hibang sese uva ajing a lamkai hon baithat a chamna thu kasei tha u ahin, igel toh chat le pu jong kapuna ta hi, ni pu na le i heart na tong kha, nuijat jong ale um tai. BJ Chonghang, janlhah chu VV ho chunga khut alha jeh uva, lunghang uva VV hon bazar akha u ahi. Hung hi maithei ahi ana chu chu. Janlhah hitam, janlhah ahile kahemon e, janlhah a VV ho chunga khut kilhana chu. Ahile ipi tile koi hija VV ho chunga chu khut a chu tilha hita. Adih tah a chu kisei toh mo le, kasei banga chu tulai hi Meitei ho hung ngai hung tha ding ahipon, Tangkhul ho hung ngai hung tha ding ahipon. I sopi mama hung a, i hung kaidoh, i hung jep di, hung tha di hi jeh in thu jong kimo sei sei nom pon. VV ho chu jep jong ngai lou pi chu me. A kijep mu jong le, amaho hi training nei khat chun dan a nei soh kei diu hin, kijep jong le bazar mun a kijep lou diu, nunao chapang masang a kijep lou diu. Hitia chu dan a pal kei a kijep mong mong di jong le kikou khom diu, office a hoila hem a office a. Office mun uva kingai, a kikou lut diu, nunao chapang mu lou va, a hen, ahilou le, mipi het lou va, kihil diu, kijep diu chu me. Bazar mun a kijep, ahilou le, mipi lah a kijep, mipi masang a kijep ti ho vang hi ka dei hi. Dan nei lou, training nei lou, rule nei lou, ta kilou ven na. Kamei. Bro, UKNA te le KNFN ho hi hasat in kisat u te. Mipi hin sat lou a kinei hi, bro. Organization jouse hi mipi hin thei top a kisona hi hin la. Na sei jong cha di na, UKNA le KNFN hi tu chung gal a pan ha la pen ho loi la a jong khat ahi in. Hijeh a chu amani jong hi hasat a i sat diu ahi. Adang ho jong hi i sat diu ahi vang a i sat dan hi kikhel sah diu. Apha pha chu lamto a i sat doh diu, apha lou lou chu lamlhang lang a i sat lhah diu hi. Abon a chu i sat diu ahi vang a sat dan i thim u ngai te mipi jong hi. Kuki mipi ho hi, ga sei ding a, hem le thal choi hon i hin control nau jong sot behseh ta hi kati mipin. Tha kinei thei lou na hi, ka neo a pat, ka pen masang a pat ta hi. Neo lai a pate hon ani sei jiu. I vet le chapang chakhet i tu leng. Ahung ham deuh le he pa Benson ti ati ve ti ho khang lai na. Tu gei a jong hi um nalai tai mam chu, chuti bang chu chom lou vang a, ahi vang a, noi noi a, chu noi noi a hi kikun nalai in tin mipi jong hi kilungkhat thei lou. Khat in, khosung khat a, khat ahung mat jong le, kitho a, chu ahilou le, unity pa hi po da a, face problem pa chu, face de ham ti hi thei lou. Insah pa ahung mat u le inlhang ten kive, inlhang pa ahung mat u le insah pan kive. Sahlang veng ho ahung mat u le lhanglang veng ho na vet u. Lhanglang veng ho mat u le sahlang veng ho ta kigal vet, kitho khom thei lou ja mipi jong hi. Amaho jong hin noisena khat le chung uva thaneina khat hi ti nei nei jing dan uvin jong ka gel in. Paumalsom Haokip. Kuki chapa sei di chu kichat ngai lou pi. Kuki chapa kihin tin bro. Meitei kol le vai songko o kikicha lou. Kuki chapa mama kikicha hi boi dan dan hi. Kuki chapa hi kikisonpi ta sanga hi kikicha jo ei tai tulai. Pu Paojakhup jong Delhi a pat ahung pot in Churachandpur a umna mun Kaprang Saihenjang mun a ahung in. Mipi movement bol din nasatah in Tuibong lang a pan aga la in mipi jat ham khat in ipi tiu ta, comedian a pang ji pa Tiger, ipi Tiger jao ta min. Ipi tai mo Chinese pao tho ji pa kho amaho loi in anung ani jui in hibang se asoh uvin hinla. Mipi in anung ajui vangin lamkai atosot di chang le adomsang di chang in ani kham uvin aman jong lainat in tu chung chun post khat ahin bol in so jong chu mu soh kei diu ahi na. Ei a chu i son lhau hi Meitei kol le vai jong hi pon eiho mama i kikai lha u, i kisot lha u. I kisot lhu mama u hi ahi boi ahi tai e. Pu Paojakhup jong khu keiho Saikul langa satang ho ani hi in, Paojakhup Guite, President, Kuki Student Organization Delhi and NCR kha na. Ama kha keiho Saikul langa satang ho ahi in tua chomkhat jou a chu Saihenjang a, Kaprang Saihenjang a khu kani chen khom kit u ahi in kei kahung pot ahi tan. Kei um lai a jong chu muntina kani vah khom ji uvin, vah khom kiti le anopna a vah chu hilou. Prayer mang ho dunga, taona mol ho tabang ahilou le. Saihenjang youth ho tabang, turf ka hepoi ahilou le, picnic excursion ka hepoi ti ho tabang khun kani che khom ji uvin. Paumalsom Haokip, thu kaja toh abah le Eastern VV Tengnoupal lang VV a kigong, akigong atam thim bou ve hung nop cheh cheh. Di hi. KZVV na Kuki Zo Village Volunteer EZ Eastern Zone ho. Ho Tengnoupal Moreh lhang, Pallel lhang langa tou ho. Kama ho kho pachat um ve. Amaho vang khu aphatmo nau le agitlou nau, adang a chu kijai tina hipon. Amaho khu thu khat ahung boi le PR so jong ahung pon uvin kitup mo le kilom ve akivaipoh dan a khu. Mun dang a ho jong akitup nan hijongle mun dang a ho sang khun kitup jep le kilom ve. Mun dang a VV ho hin PR so jong akihe behseh pon na. Kuki Village Volunteer Eastern Zone lang ho khun PR jong aha so ve. Gamsung uva khat athi jongle khat kitha kimatna um jongle ahilou le boina um jongle, lamkai ho chavalna chadihlouna um jongle amaho khun UKNA te le Kuki KZVV EZ ho na, amaho khun PR ahin ha so jiu chu kapachat na hi. Amaho jong Pathen in umpi uvin tin, hung hapan uvin tin, gam le nam a dingin athei top uva panna chung uva Pathen in galmi a konin hin veng jing uvin tin. Adang dang jong ahi in. Paomalsom Haokip message deleted, retracted ati na. Titing Haokip, live bol din na perfect e, thusei na them e, kasei khel lou le live bol din na perfect na ti na ngam ham sopi, Titing Haokip. Ai, Haokip ahi, Hapkip na. Titing Hapkip. Live bol din na paltis e, na paltis e. Thusei na them. Kipa um e, perfect na tina jong hung hi mai thei hin tin, ipi hile chun appreciation words lang ahi in na, na thusei dan hi. Seiphatna lang ahi jeh in kakipah in, nang jong message nan delete vang a chun kamu man, kasim man thotho in, nang jong na pha e, na lunggel them e. Mi kipana di thusei na them e. Kasei khel lou le KZVV a hi, sorry, KZVV in ja kasei ban chu kan jop dan hi. KZC a hi, Kuki Zo Council a hi, tribe wise a mi kilheng ahi na. Gangte tribe langa jong lamkai khat kilheng, Thadou langa jong Thadou kiti le angai ma. Ahethem lou tamtah um jiuvin, ken jong tukin kahethem in Thadou Kuki eiho ta kapao tho ho ipi ham ati pao tho ho langa jong hin khat. Chutah le Vaiphei lang ahi in na. Hmar lang ahi in, hita jat chom chom kilheng uva KZC hi a form u ahi in. Amaho hin tribal jouse, eiho Kuki sunga kikhailha tribe jouse hi, ikhat abol u hi chu, athalheng a hi kisem hiu chu, Kuki te toh central government, separate administration thu ahilou le, chigam tum dal thu mu thu a lamkai dinga hi KZC hi kilheng ahi in. Ipi ti ham kahethem thei hih beh na. Mi khat in Facebook dunga short khat na koite pa cha ham. Ima jouse, kahethem thei kit ta he ti te khu na. Ti te khu kihi jeng e tulai nampi sung hi. Nam sung hi kavet vet le ima jouse kihethem thei tapoi. Kamei 59 Saikot MLA pa jong thu asei le ngap chih chu ham kati le tua hi ipi abol a thipchet jeng hitam ro. Mihem hi chi Kamei, sopi Kamei na thusei hi, indirect words in hin donbut lang. Mihem hin idei um teng le kiphin in na, idei imu teng le akithip ji tai. Nanu koma bazar nache nom a sanga nathum a khoi, neipin, neipin he no nati ding, nanun sanga napeh doh le ipi nabol ding, nathipchet ding, bazar nakijot ding ahitai. Ahilou le, chapang khat in nakoma nehthei ahin thum le, kiphin ahi, kap ahi, he o, he pu, he pa, nehthei nachoh pen, nachohpeh le thip ahi, bi ahi, kichai ahitai. Ahile tua chu masanga chu bongse soh a ipi dia ta thip ham na, koi hin ipi apeh ham na, ti ho chu kisei hih jongle chu indirect a kahin sei hin tin chutah le. Sir, eiho MLA Pu Paolienlal jong hi mi phatah chu ahi nan, amel jong ahoi in, aphat lai chun, aphat lhem lai ti dia, aphat lai ti dia chun nungah ijat ham khat in ana ki crush in na. Doctor Pu Lamtinthang jong ana ki crush uvin, Pakhum jong ana ki crush uvin, hinlah tua hi ipi ti hitam na. Kei gel a vang chu phai a quarter a aum lou jong chu mi tamtah in nampi angailut dan quarter a um lou a in mun a um e tiu ahin, kei het dan a vang chu quarter ana mu lou dan ahi e. Phai a ho CM pan quarter ana pe lou ahi e tia chu kahet na ahi in, tun hung kisei doh tari le hijongle ajo ham tah ham vang chu kahe pon na. Paomalsom Haokip Kuki tah chapa, Doctor Seilen Aaron Ginza N Lenthang, CH Jang kiti ho hi mipi mitlhi po jou pouvinte. Pap akipoh diu ahi, akihet lou u chu na bro. Kihet nauvinte bro, thil khat chu mu nge ta ihin tup ihin da, ahilou le idei ingai khat chu imasanga hung kitun phat le, thil adang sese hi mun asasa kimu mosah ji ahite bro. Chu hi mi jouse hinkhoa so di katahsan in na. Idei tah thil khat chu imasanga hung kitun teng le adang ho chu idei thim thim ho ahilou le, hena sasa chu kibol le mi lunghang de he ti ho jong chu kihepha ji lou ahite. Na thanop bol peh, na thanop lai tah a, example khat gasei lang. Nilhah bol peh, na thanop lai tah a nanun lou a chia in a nadalhah a, nilhah pung 3 le bu nane hon ding, hiche me nane hon ding tia nadalhah ahin, hinlah nang bol peh na thanop val jeh a chu nanu lunghan ding hena sasa a bol peh a nagache tabang ahitai, ajeh chu bol peh na thanop jeh a chu na. Ama jong adei angai khat na chu masanga hung kitun phat le mipi chu lunghang inte ti chu het tho ahi vanga chu ajot nana jiu ahitai ti chu gasei nom ahi e. Saddest life in the world. Saddest life in the world. Manipur keh thei lou ding hitam? Manipur keh thei lou ding hi jao hitam, confirm hitam? Manipur hi keh thei lou ding kiti hi eiti a pat Meitei ten jong ana sei u ahin, tu gei a jong asei jing u khat chu ahin, eiho hin eiti a pat a chu separate ini da lou ahin, hinlah tu changa hung kihou nau tu chun abah ahile, Manipur integrity kiti le Manipur keh thei ponte tia hi anop nau soi ahin kai u ahitai ti jong chu news a ini mu chu hi, ken vang kasei poi, news in asei hi. Kuki Zo Council hon Manipur keh thei ponte tia anop nau soi ahin kai uve kiti ho chu news a imu uve na. North East Live hi hen lang, national media lang dang hen lang, Manipur local channel, Tom TV, ISTV, Impact TV hen lang, Mami TV hen lang, ipi hijong le, Facebook page lah hijong le, hicha imu ho chu ahin, kei sei vang ahipoi, news sei ahi. Seilal Kuki thusei na them e boi. Kipa um e sopi. Chula hi YouTube a hi amin a hung doh jeh a hi alim kimu lou ahi jeh a hi. Chapang gollhang nungah ahilou le nupi ahen kihe lou ahin, ahita chu amin a chu kahin sim doh jeng ahin, sopi Seilal Kuki thusei na them e boi, kipa um e, nang jong mi pachat na them e. Upa nahi le najinu kipah pah jeng mai thei hi, mi pachat na thip dan chu. Gollhang nahi le nadongmanu kipah pah jeng in tina. Haopu Touthang, sopi Haopu Touthang bro, lamkai ho hin ipi lunggel anei u ham hin sei temo. Tuni chan geiya hi Pathen tailou hin mihem lunggel hi kihe thei lou ahin, mihem hin psychology so hen lang koi hijong le, mihem lunggel sei ho jong hin 100 lah 100 percent, 100 lah 50 percent jong asei doh thei lou ahin na. Kei chu psychologist jong kahi poi, hinla amaho lunggel a hi ipi jeh a tuchung soi ho hi ahin kai uva ahilou le, hitia kihoulhah nau ho hi mipi hetsah louva, hiche agenda ho hi gache uva hung kile a bou PR ahin so ham tile, mipi hi alung amahon het thou vinte kiti chu. Hiche hi mipi akima hetsah le boi ding ahi e. Ahilou le mipi in kiphinna jat chom chom ahin nei ding. Eiho lunggel pa hi, mipi lunggel hita lou, eiho lunggel pa hi guilhung jou lou ding ahi ti chu, eiho lunggel iti le nahe in na. Dot dot lang ho hi kimu thei lou ding ahitai ti kichatna a jong hi, asei doh lou jong hi mai thei hin tin. Ta chu eiho Kuki society chu ihet soh kei u hin, aveinam kah a hibang sei soh te, veinam a kichai le kichai te ihiuvin. Amaho jong hin ipi ga kibol jong le, chomkhat hi dharna tou vin tin, rally nikhat nini tou che vin tin, thipdoh kit ta ta ti dan a hi mipi hi noise tah a igel uva, adei dei ga kibol u tam ti jong hi, agel u ham ti jong hi na, asei doh hin tin. Ajeh chu, gal a nikho lai tah chun, niseh a Tuibong a khun, War of Remembrance tin itah uvin, athi ho lim itah uvin, coffin isem uvin. Chumasang jong chun, aniseh a hin numei ho ani tou khom jiuvin. Chomkhat jouvin, niseh hi ahivangin, aveng vengin ahung kilha kit uvin. Chomkhat ahung che che le, Hapta khat le Wednesday ni le Saturday ni, ahilou le Wednesday ham Friday ni ham khat khun atou kit uvin. Ahung chi chi kit in ahile hapta khat na hin Friday ni ham khat bou khun atou kit tauvin nute hi. Phat hi hung chi chi kit in kum khat hung lhing tan ahile, lha khat na hin khatvei hung tou kit uvin. Kum khat hung val kit tan ahile tu khun lha khat na jong atou kit tapouvin a, hiti tabang khu hi ve. Hiche ho hi lamkai ho jong hin hetthem jeh uva chu mi eiho jouse lamkai dia kilhang chu eiho lhaplhahna kham bep chu lhoh anei diu ahin. Chomkhat dharna tou uvin tin ahilou le, chomkhat hi kiphinna nei uvin tin, rally che uvin tin, kichaidoh tahtah ipi adang abol be diu ham eihon ineh diu, ikimu phat u le tia jong hi gel uva che u ham ti jong hi lunggel khat chu hitai e. Hichu ahi e sopi ho Pu Touthang nang kan reply nomna chu. HK Sancho Telngohpa. Hung ha pan uvo boi, inam sung u hi kibung butun gam tai. Nanghon pan naha lah ngai tauve. Sopi HK Sancho, Sanchong. Sancho hi Sanchong ati di chu, Sanchong hi. Haokip lah a hi chu ana. Ole. Haokip lah a Sanchong ho. Khat na hin Telngohpa kiti kit in. Jong le lang chu phung le chang a chu ka aboi jong ahi deh pon. Hung ha pan uvo boi, inam sung u hi kibung butun gam tai, nanghon pan naha lah ngai tauve. Tua hi ken theng pan in kalunggel khat hin sei lang sopi. Chutah le live a hung lut jousen jong hin ngai uvin lang. Tua hi ahan ho masanga gol u lai ho lunggel toh, tu khangthah ho lunggel jong hi themkhat kikhetna jong um ahitan, chutah le phat che dan dungjuia jong hin dan, chon dan, pao dan, kikhel jom ahitan. Political movement hen ipi hijongle history vang chu kikhel lou di, movement jong hi neo neo khel ngai. Chutah le tua ahan kum 60, 70 ahilou le alhangpia 50, 60, 70 kikah ho lamkai ho hi hithei hen lang. Ngau hen lang alhangpia 30 to 50 kikah khangthah ho hin po hen lang. Ahilou le 50, 60 lhing lom hijongle 55 ti ho. Ahan lang ho lhoh joh hi kikilah hen lang, ahan lang ho koma khun ga kiche hen lang, a idea u ga kikilah hen lang. Amaho hi kichol thei tau le ti hi kadeisah khat chu kahin sei ahi in na. Eiho hi ipi ti kit tam tile va eh chon kha masa, va eh chon kha masa i kiti uvin. Apha hile ase hile va eh chon kha masa ni kive lei lei uvin. Tua hi va eh chon kha masa jep, chon lui jep ho hi kichol u hen lang, chair chunga hi nomtah in mun a tou tau hen lang. Khangthah ho lhai le leu hen lang, aboinau um le amaho kom hin idea u ga kilah u hen lang. Hiti hin khangthah ho joh hi tosot u hen lang, khangthah ho lhaisah tau le ti jong hi kadeisah khat chu hi in na. Ole ba, khangthah ho hi khoh se. Saddest life in the world. Manipur integrity keh thei lou dinga sign abol u ahi tah le, abol thei khat in VV ho hin loi khom un lang, SoO ho hi dou taute upai um tapoi. Chiang chu upai um kit lou ahi na. Upai um lou jeh a gabol ding ti jong le upai um kit lou hi SOP. Ajeh chu SoO ho jong kasei banga chu eiho society sunga Chief Association hen lang, Student Organization hen lang, Women Organization hen lang, Arms Organization hen lang, Kuki Inpi hen lang, Human Rights lang hi hen lang, ipi lang hi jong le. Mi toh ga kidintena kham chihna thepna nei hiu jong le. Mi ga tha ga douna kham hatna power nei hiu jong le. Eiho le eiho kah bep ma chu. Eiho le eiho kikah, kitha, kimat, ahilou le kijumso, kikou, kihehdoh, kijep, ti ho bep ma chu thanei ngen ihi jeh uva hiche jong chu aboi a boi khat ahi kit in. Tua hi VV ho le, ahilou le non-SoO ho hen lang, VV ho hen lang mipi hong le kitho jong le tua SoO ho hi government toh hung kitho kit uvin tin. Mun tin ahin lo, ahin ho le le government chu la mi kim lou bel chu tabang ahiuvin khat akitha le ni masang laiya pang alho ahilou le. Ipi ham khat kisei ho tabang chu hiuvin khat akitha le ni, ni kitha le li hung ati te tabang chu hi diu ahi jeh hin. Aboi a boi khat ahi um ahi e, apha pen chu ilunggel ikhel uva pha lama. Khat toh kidou sanga chu, kidou a jo sanga chu, ikidoupi di pa chu iloi a kisem le, kimachal jo ding ham ti jong hi kei lunggel khat ahi na. Kei toh mi khat kakidal le, aman jong ivoh ding ken jong kavoh ding ken jou jong lang kathoh ding chu sanga chu. Ama chu ijol ijol a loi le pai a kisep le koima nga tho um lou, ei jong i strength hat jep dem ti kho hi in, eiho vang hi chu formula chu kipan thei dem, kipan thei lou dem kahe poi. Chu chun Khupgin chun, sei hi, hi chun, Mister chun, hi kahin bol e, nikho pha kahin pe e. Lhingmon Sitlhou, said hi. Hi Lhingmon Sitlhou, nang jong hi kahin bol e, nikho pha salam kahin pe e. Chutah le, tulai kei jong news hi sim ding katha chu chol chol in ahinla, ka channel a boi jeh a hi kahin sim lou ahi in. Tua hi November kasei banga chu November date 2 gei a khu i kha pi hon cha ta khun an kha be kit u le February lang khong hi ding ahi tan. Chi kho hung hi le vang channel thah hung kihon mai thei ahi lou le, hin kidon da mai thei ahi tan. I ham tia chilanga khu kum lhun langa channel thah kana kihon jong le mi hin support cheh ding uvin kahung taovin. Chonghangpu Kuki. Atu tu kia ji hi ja tu a ho jong hi atsah di hi jeng e, eiho le eiho kikah a sagi sep chu sagu tina hi. Sagu sep chu eihon i boipi lou u le kon ba a boipi di tam. Hina chu sopi mihem hin atu tu kia ji hi ja ipi ti hi tam na. Tulai hi koima jong hin atu tu kia lou ngam hi tam. Sopi Lamjathang ho jong kho akia thei a lom ahi tan hinla akia thei mong mong hin na, akisei taril. Alex Haokip, hi. Hi, Alex Haokip. Nikho pha. Van ahung thim cheh cheh kit tai. Tua hi kalungdon na tah khat hi. Ila alang langa hi lung alhai lou. Cha ching a them khat le ni chu, ahan lang lamkai lang thu a them lang ho hi. Ima asei behseh pouvin aphalang chu nagel uve. Alhangpia mipi hin. Meitei ho ahin, Kuki ho ahin, koima lunglhai umlou ahi. Meitei ho page ahilou le, news la ahilou le, comment la, Facebook hen lang, YouTube hen lang, hoilai hijongle, a comment ho ivet na hile. Hui thu ki government, sat thu ki government, ngao thu ki government, hui rong ki government ati jeng he. Amahon, ama apen u chu ipi ham tile. SoO extension hung kibol hen ima u chu masanga 2023 a gal hung kipatna chu phatah a SoO ho hi gal kap ma jao a ning a u hi a jao jao lou vang chu kahepon na, jao jong jao khat na vin tin. SoO ho jeh a hi, ajeh chu eiho thingnoi 100 lah a 90% hi SoO a um ahin, khat le ni ham khat bou hi non SoO hin. Ahile hitia hung kidou uva thal ho, automatic ho a idou thei lou chun SoO ho jao ahi ti hi chu amaho chun SoO ho government in akhum tup chat le, Churachandpur hile, Kangpokpi hile, Mister Blue in asei banga chu na. Within 3 days, Kangpokpi, Kanglatombi, KK Reserve Forest will be blow, ati banga chu. Ni thum kah a hi blow sah ding atiu ahi, hinla. Amaho gel sang chun eihon jong manchah hoitah tah in inei uvin. Thalchang jong hitia amaho kichatna kham, Meitei SN ho kichatna kham le kinunglenna kham chu in ikoi uvin ahile. SoO ho chunga hi lunghang mong mong ahi, hijeh a hi SoO ho hi ladoh uvin lang, dalmang uvin lang, a camp ho jong suhmang peh uvin ti hi ahin mipi lunggel hi. Tu chunga kum khat extension ahung kibol be tai, ahung kiti le amaho hin. SoO ho hin state government ahin, central government ahin, athu tha lou hitam ti hi amaho pohnat khat chu ahi kit ne. Manipur mipi, Manipur jong hi amahon apoh hitam ti hi apohnat khat u chu ahi. Nuijat na mam hijeh a hi amaho lunglhai kit lou ahi ve. Sung Seiji Thinglhangpa channel. Song suhkhel tokhel ibol lai u chu ahin thah phah kit ahite. Amang thah teitei ding nam chu ihi mai uve. Mi khat le ni ham khat lhuh in Kuki nampi avaipoh laisen imacha kimu ponte. Seiji Thinglhangpa channel, ISOP lungneo hi tata chapa, Kuki chapa, jam di hi mai tite dan a chu na. Ipi dinga chu nam khat chu mo aman diham ahinla. kito, ahilou le, pa mi po ham eiho hi po le, le nei ham seikhel bolkhel i nei ngam ham vang kahe tapoi, ahilou le, Pathen lunghan nei boldoh ngam tam kahe tapoi. I nam u vang hi mang lou ding ahi vang i genthei jing diu ahi e. Hiche hi aboina hi mang ngal le hin pha ding ahi in, mang jong mang lou ding ahi vanga gentheina hi i thoh thoh jing diuvin aum in. Ajeh chu kasei banga chu pa po hiu ham, suhkhel bolkhel hiu ham, Pathen lunghan a boldoh khat tou i hiu ham, nam mite i hiu ham. I nampiu hi kitona ding i ha sei chan uvin i kitoh mo uvin. Hiti hin i boilha tauvin ahile, lungkham, lungjin, lungdon ama um um jeng tan na. Mang vang chu kimang ponte, kimang ding hile pha ding ahin, thi deh deh, hing deh deh a hing kahe tite tabanga chu um diu ahi e. Chonghangpu Kuki kin vang kagel chu ima dang ahipoi. Kani hi akoi koi in kibol da le, Pathen jong lunglhai intin, Pathen in jong ei nungngat tapouvinte, i bol laise uva tua sanga hung nasa cheh cheh ding ahi kati nom e. Chonghangpu Kuki, yes, nasei chu dih in a. Kani lei hi i hin bol uva pat i nam sung uva gollhang angol jong ahung tamin, rehab center jong ahung tamin, ahilou le sum choi jong ahung tamin, houbung jong ahung khangin, houin jong building ahung kisa jah jah in. Thil hi i sei ahile asetna lang dinga i sei jongle asetna tamtah um, aphatna lang dinga i sei jongle aphatna tamtah um. Kei vang hin thil jouse hi aphatna, asetna lang sanga phatna langa hi kaha sei nom ahi in na. Ahivangin aset kasei vanga chu asetna umpoi tina kasei ahipon. Kani lei jong chu se mama ahi, bai jou kisei nom. Tulai i khosung i veng sung uva keiho kho kani chep umpoi, wai chep umpoi, ahilou le brown sugar chep umpoi, ju don umpoi ti kho umlou ahitai eiho Kukite khosung hin len le neo le in sagi chenna jong khat um, in som chenna jong khat um, in ni chenna jong khat um, ahilou le in 100 chenna jong um hitia chu. I gamsung i khosung u hi lou ne chu khat beh hi um teitei ahitai. Hiche ho hi kani effect jong hinte kati nom in na chutah le. Thil khat i bol khat chu mihem hin kisei se ngailou ahi e. Ju don pan, ju don kiti chu aseiset kit lou ahi e. Lou ne ho ta example in ga kisei le, ju don khat le wai chep khat na kihou hanin, brown sugar chep khat. Ju don pa hin, hijat jat na na choh uva, china chep sang hin ju don tang o. Ju joh don le chun phajo ding ahi ti, khat pa, chep pa jong hin. Ju hi bang nam se thethu, kha thethu na don uva, na kitom uva, mi ton ding na kinah nah sang u chun, chu joh chep in lang peace that in um in, ti chei kit in, chu hi kham jong akikham pon, anam jong aum pon. Ama a nisa ijat a kinei ahin, kham jong kikham lou, akik jong um lou, anopna jong um lou ahi bou, ahivang kichep hi kinga thei lou ahi ti ma chu hile. I neh neh chu kisei se ngailou ahi in na. Hijeh a hi boi a boi hin, kei neh hi pha poi ti pa hi, ei chen ga kigel doh thei le hin. Thil phatah khat vang chu hi ding hin hinla. Kani lei thu neo khat hin sei be leng kei lunggel. I sopi ho, Churachandpur langa mi khat, New Bazar langa ho khun. Ahilou le, phai sunga um, amin kisei hih jong le, hapta la a um, ahilou le, koite la a, koite kati pi ta. Lukhuh kikhuh ho tao te na. Ngalpeng ho. Amaho khun lou nga joh uvin. Ahilou le SP a joh uvin te. Ka u nung an ko le. Ala ti thring e live ka bol a ting kan le. Tong de lu ko tin. Ka u nun in call a, na hung pot ta ta, an ki call khel di dan hi koi nei ma ka ti le nang koi nei ma an ti kit. Pa ngal hon, ga sei jeng tao te na hi pi. Lamka langa sa lang sai jama mo khun. Wai, brown sugar, lo la number 4, ja ja na joh uvin. Pa ngal ten jong SP tablet, lo la N10 ti ho. Lo la ja ja na joh kit uvin. Koiman narco terrorist ati poi na. Koiman illegal immigrants ati poi, koiman foreigners ati poi. Eiho hin kani lei i hin lho uva pat a hi Meitei te hin narco terrorist ahilou le, illegal immigrants, Burma a kon hung, China a kon hung, Israel a kon hung ahilou le. Hitia hi kani lei i hin lho uva pat a hi poppy plantators, narco terrorist i tiu ahi in. Ahivanga eiho a kona khotsoh ga kila a sona number 4 a kiset doh a joh ho kho koiman ima sei kit lou hi. Chuchu hi ahile. Eiho jong hin, kani lei bol sang uva hi, koiham khat i bol sah uva, eiho jong hi semai pan diu ta. Aphatna a, aphai tia chu kasei pon lungdon umna khat chu. Eiho hin a lei i bol uva, mi narco terrorist i ti o, ahilou le illegal immigrants i ti o. Ahivanga eiho a kona kichoh sona number 4 powder so a joh ho kho koiman foreigners, narco terrorists ati kit lou ahi. Hiche hi ka ga gel ji le, eiho genthei tah a lei i lho u na. Kum lhung kei a jou i gih u, houin kai tato leuva Sunday hi lam jong helouva, jou kigih a, a lei kilhou a, genthei kithoh a, gep tahsa gep leuva kilhou a. Genthei tah a ki-at kit na, min i seiset kit narco terrorist i ti. Ahivanga nom tah a in mun a pat kilah ho. Koiman ima sei kit lou chu ka ga gel ji le lhoh hi kichepsah u te ti jong hi ka gelna kom um ji. Mite hi lhoh kichem in. Eiho hi lhoh kichem pon, ulsa long in i tu uvin ahivangin. Ngohna pa hi eiho i chang thotho uve ti chu ka ga seidoh nom ahi. J Haokip Haokip, tu le tu dia chu kei gel vang chu Modi hung di hi boycott bol utin. Mipin kiphinna len pen chu koima program, mipin kiphinna len pen chu koima program a jao lou di chuteng thutah hung pot tante. Chu jong chu gel khat ahi na, mi tamtah nang seh ana hi pon, comment dong, YouTube video kahin upload ho comment hong chu min hiti chun asei in ahivanga, i hung kilungto jou diu hinam na, koi chun i lamkai uva, koima kaina noiya i bol diu ham ti ho chu lamkai ho chun hin gong hen lang mipi hin hesah leu chun mipi ho hi always ready hi ve, Kuki te hi i ngol dan dan hi mitcho, kum hiti chanpi hi mitcho ho i kilamkai sah uva hiti jui jui jing u hi. I rally i chi ban lai tah uva lamkai hon aphatai kikhen tauvin tile, kikhen jing. Ele in i lhun kona min hung kit uvin atile kiche kit jing, ga sei dinga holai khopi a thivui di chung hon na. Mipi kikhom ta thivui dia kikigot ta. Ahung jang hilou. Kholang center a pat khat in fund an bol. Fund an bol le, tile in a kile gam hel kit na. Ele Kaprang a jong chu sepai ho tin dia du da ti kit uva. Ele minu tamtah abu hon ding. Acha noitui du cha hin dalha. Ahilou le, ana toh ding hin dalha, dammo na sasa hung mi tamtah Kaprang a um u chu. Ahile, mi kisukhom, kisukhom, kisukhom a, chomkhat jou a. Kikhen taute, na in kijot tauvin kiti kit le nu, nao chapang, mi tamtah. Lunglhai lou a in kile ti ho tobang chu na. Blindly a hi lamkai ho hi tahsan behseh uva eiho, Kuki nam mipi ti jong hi. Mi tahsan daina pa hi i nei behseh hom kati nom ahitai tua. Tua na sei jong chu J Haokip nang sei jong chu adih in na kibol thei le chun, pha ding ahi in, jing le thai a hung ding ahi tan chu ka ahi. Jing a kho, Kuki Women Organization for Human Rights hon jong protest khat, rally khat agot ahi in. Hiche te jong chun hung kisam kai mai thei ahi in. Ipi hile ani veu hitin na, kon ipi tabang ahin got nam ti chu. Minlen Kipgen, Lamjathang hi kei vang kamo support tai. Nang seh ana hi pon, mi tamtah in jong asei ahin, abang in kamo kicrush tai tin, abang in kamo pachat tai tin, abang in kamo support tai tin, chu hi. Ahivanga Minlen Kipgen nangin ka support tai nati chu, upai umlou phat na, alona ji lamkai hon kahepoi, mipi in kahepoi, alona ji hetlou phat na nasei ahi in na, na support mong mong chu hi dih poi, ken jong kahethem in. Facebook lah jong tu lah hin a viral in, Lamjathang nung jeh a ana kijui le phachom ta dinga ti loi jong um in. Hiche hi Lamjathang chu kingailut jeh a kisei ahipon, kisih a kisei ahipon. Upai umlou phat na kisei ahi in, ken jong kasei ji lou nei sah ham. Kah le. Lamjathang nung kijui joh le, kiphachom ding ahi ti ho, kan sei ji ahivang chu ama kingaisang jeh a chu kisei ahipon. Upai kinei lou phat le kisei ji ahitai. I lungdon man a ti ho kha na. Nawia, Nawia. Thisan naisan ijat soh hitam, ipi jeh a Central Delhi a che hon. Central Delhi a che hon. Hitabang thu le la ahin kipoh u tam. Eiho hi lung adong ahi in na, Mawia. Amaho chu la kipa di dan dan a chu me siu siu a, koima koma seidoh ta, koima koma seidoh hito ta hi. Aeroplane chung kahepoi, train chung kahepoi, bus chung kahepoi, car chung kahepoi a hung kihou tei diu ahi in na. Eiho vang hi lungdon u ahi in, i thisan u aphul in Meitei pao a i kap ati ho chu ahi in. English a "My blood is boiling" ati ho chu ahi in, ei pao a ka thisan aphul e kiti ho chu ahi in, ahinla. Amaho vang chu kipah le thanom tah a, a account vel 22 beh ahin kicheck man mai thei u ahilou le. Eiho hi, sum jong chu ahin kilou jong hilou mai thei vang a, sum te kimo vet chep chep ta chu a. Chu hi malai lamkai masa hon, ini dalhah peh u, i custom culture thah khat u chu hi jeh a na. Sum te kimo vet chep chep ta a, lamkai tu ding kimo phat lam lam ta chu. Changhang Pu Kuki. Pathen kaga kihisah le Kuki te vang donhi ve tang, donhi ve tang. I melset mong mong u ahite, i mitna, i mitna buh nen kidon louva, mi mitna buh kiboipipi Pathen kaga kihisah le Kuki te vang damsel u hen. Pathen kihi le Kuki te hi akithai mang, akisuh mang gam lou le, chuchu hi ngal lou le, sotna kitosah ding hitan a khat pen pen. Ajong ga kigel le, kilungdong ding. Pathen jong hi, Pathen itia thil ima jouse bol thei iti vanga chu, ihet u chu hi in na. Pathen chun mi phalou ahilou le mi thase chu kithopi ngailou hi in. Ineo lai in jong ani sei jiuvin, oja ho hin, inu ipa hin. Exam a, Pathen koma exam kon le Pathen koma ni pass san ta na tao tao a lekha na sim lou le pass pon nate. Ti ho tobang chu hi in na. Kitao kitao a Pathen chun ama hi hatao tai lekha sim hi jong le kipass sah hen ti ho kha nei kit lou hi chu lunggel kho ama kho mi thase na. Ho he vet nom kit lou hi le kilom chu i Pathen u jong hi ja a chu. Kuki nampi kitona ding kitao kitao jong le hon kitona ding lungput pa inei hi va ahilou le. I tao i tao vang va chu eihon i lunggel i chonchan u i khel lou va hi le khat le khat sopi u le nao kah a kithisona, kinaisona, kiseiset, kidemna ho hi i ngah lou va hi le Pathen jong chun phatthei i boh thei ding chom lou ding, i nam sunga chu asem phatthei chu, asem phatthei chom ding lou ding hi kati nom in na. Mi khat in hiti hin asei na jo ham ta vang kahe pon. Pathen hin thil jo, ima jouse abol thei ti vang uvin abol thei lou khat um e, chuchu ipi ham ti le. Mihem lungthim hi aman akikhelsah thei poi. Ti dan chu kikhelsah le chun kikhelsah thei ding hin la. Mihem khat chu ama set le phat hetkhenna thei lho api in, lungthim api in, tha le jung api in. Hijeh a chu ama kigeldohna thei ding, lungthim lho api jeh a chun akikhelsah ji poi, ama hung kigeldoh anga, ajeh a hung kigeldoh ahi le vang, akisih ahi le vang, angaidam thei hin la. Nomphu a na, chipa kho abol poi kiti khat hi, asei ji jong chu kathem poi. Hiti kisei khat jong chu kaja kha in, hijeh a chu Pathen in i nam sunga semphatna dinga hi, eiho i kikhel masat u ngai hi, i kikhel ti pa chu, i lungput u, i chonchan, i khanchan u hi i khel masat u angai ti jong hi ka seidoh nom e. Pathen ka kihisah le ti khat na hin doh jeh a chun na. Khongsai Padou, na sei dih chat ne, na sei dih chat ne, na sei dih chat ne ti, na sei dih chat ne ti ham na, Khongsai Padou. Ipi hile kipa umin, thanks for the comment. Minlen Kipgen, KSO in lam ding agel hi ipi lung na gel uva? KSO iti le hin, eiho Kuki Student Organization ahi in, a Kuki Student Organization iti le, eiho kikhainau aphung chu ahi tan, alhangpi a sei ding ahi tan. Chi anoi a hin, Thadou Student Organization, Gangte Student Organization, Paite Student Organization, Mizo Student Organization, Vaiphei Student Organization um kit in tin. Hijongle as a whole a chu Kuki Student Organization ahi in, apex body chu student body langa. Lam ding, kei hi a program a jong ka mun na hin chu tabang hi, vet jong ka vet nom ji hin na. Hijongle news reader khat ana hina chu masanga chun kana sim ji nan, tu lang hin ka channel jong aboi phat in ka sim khat ahin. Gangte Student Organization ho vang chun ipi ti Minisopi thatna in le lou hala, kho le veng hala, iti mitlhi puma ka lam diu ham ti khat chu donbutna khat vang chu ka ja in. Ken jong chuchu dih ka sa tho in. Tua chu Modi chu eiho SA pi dinga chu hung hile lam se ana ti ham. I kiu a jong lhei le le thei ahi na masanga. Tua chu SA ipi diuva hung hilou. Ipi bola hung gu ham ken jong khe he. Gal la kichai tabang hita. Ta hi peace talk lang ahilou le. Ipi khat langa bou kichi te kikap to, kitha to le kichai ta, hem kham hung bol ding le kidou ta louva. Ta hi ipi bola hung gu ham ole, vohsa ne, uisa ne a hung gu ham ka he pon na. Ole, Churachandpur ka mu kha na he ta, excursion a hung gu ham, picnic a hung gu ham ti vang chu ka he pon. PM pa hung gu ni ken jong, ajeh ka he hi be ka gel gel le. Ya, KSO ham PM pa welcome na a lam ding tiu jong hi ka hethem thei lou. Ahung ding pa hung ka hethem thei lou, lam ding sei hung ka hethem thei lou. Leton, say hi. Hi, Leton. Welcome, welcome to my channel. I think this is Pi mo. Atah ham thilsoh ho hu. Thilsoh ho hu, tulai thilsoh atam behseh in, hoiche pen chu nasei ham kahethem thei tahih na. Saikul a jong thilsoh khat aumin. Tengnoupal lang jong thilsoh khat aumin, Lamka lang jong thilsoh khat aumin, inam sung uva jong thilsoh khat aumin. Hoiche thilsoh pen hi nasei hitam. Vacha tahtah hung hi maithei hi, hoiche pen chu nasei ham vang kahepon na, hinjongle comment a nahin sei chen jep thei ding ham. Chonghangpu Kuki. Modi ahung le, ahunga umsah ding ahi jeng nge, lam lele bolpeh da ute. Tu thah a video khat hung viral, Modi chapang ho kom, chapang ho visit na tile, achin le. Modi hin chapang ho koma chu neimu kha uvam tile henge ti, hoilai neimu ham tile TV a ipi kabol pet namu ham tile vote nagu pet ti banga chu na. Abangin Modi hung hung le ka a hi bang se so ding ti jong aumin. Mittol geh go a vetna, kiphalam tah a ho vetna, vet lhu tho thei ham. Chal geh go a ho vetna, in donbut le, pi film ham kana, tita, Mind Your Language a teacher thah pa deilou jeh uva, adon lou lou a donbut te dan uva kho. Naam kya hai tile, I'm eating food ti khum ding. Khongsai pa Padou, Khongsai Padou, Saikul Bazar, Saikul Bazar boi ham bro. Boi chu hilou a kha dan hi. Ken jong kahet chen chan hi asei dan tabah le chulai comment mama hi, live comment mama hi kamu ahi. En mi khat in asei dan chu jan lha chun VV ho khat avo uvin hijeh a chu VV hon tuni hi bazar ban abol u ahi ti thu kaja in na. Bazar akikha ti thu chu kaja in hinla, ajeh kahepon hinla, mi khat in asei dan a chu VV ho vo jeh uva kikha ahi tin. Chuchu hung dih inte kati e. Ipi hile tu tari chun chuchu dih, adih in ga koi tari te na. Tingbem Chongloi, say hi, hi Tingbem. Welcome, welcome to my channel. MGO Official, hi MGO. Gelphah lou khan na asoh tai. Selung mitlhan na lang jing e. Naolen tua SOO ho le KZC ten mipi ahin lhep na kit diu hi kagel le ana sa masa e. Nasa mong mong. MGO Kilong Official. Nasa mong mong ding ahi na. Nasa mong mong ding ahi ti tailou chu agim nei ding ahi ti kalval sei ding kahepon. Cho ding ahi, grom ding ahi, nasa ding ahi. X-Min Kuki, bro, Kuki iti ngailut ding iti vanga. Bro, Kuki hi iti ngailut ding iti vanga, nangho Kuki Zo nam mite hitau. Ipi pi kahi tam kakihet te hi ken jong. Masang jep a chu Zo Kumar hi hom kati le ta hi Kuki Zo hi kit uvin. Apatna chu Kuki hi uvin. Ahile Momo te lang ho jong ahin bolchah phat uvin, Kuki Zo ahin ti kit uvin. Zo Kumar ahin ti uvin. Ta hi Kuki Zo. Zo hin koi akan khum ham kahe thei hih beh kagel jong le. Koi hi ikan khum sah u tam. Eiho ikan khum sah uvin le ideipi pouvin. Ei, a Meitei ten Kuki Zo a hi O khat ihap be pi jiuva. Zu iso jiu. Robin Mangang in, Kuki minai macha horak phang khang deba, wangang sangang khang deba, mi man ba mi din teba, maron sulei teba, ke ko me ko me ko nati ve ti ho kan gel gel ji le, kan nui hung ji ji na, masa chu kilunghang ji. Ihin dan hi kavet le gamsa lheh lheh. Chon dan khan dan neilou tai ma. Mawia, Mawia, Mawia. Kei vang SA imu masang seuvin kalung oi thei mong mong lou ding. Miching mithem hi i um lou u hitam, i thohgim nau jouse hi hin thah gel kit ute, athonin kaphal poi. Jat dang dang ho sanga jong aching athem atam ai tam ahi. Meitei te sang jong itam di, itam ve kiti le kisei val pon te. According to population a chu Percentage a i vet a hile Meitei te sanga jong aching athem official i tam u hi. Naga te sanga jong i tam u hi. Hinla eiho hi alhangpi a hi insung genthei te hi jeh uvin, insung genthei te chu itobang in ching in them jong le sum le pai a chu mi ho lamkai ho jeng jong ding jou lou ahi jeh a chu. Iti ba official ho ahilou le lamkai ho chu sum le pai masanga ding ngam ding ham na. Sum le pai neh aguh chah aguh tia mi i oimo mo vang uva hi hoitah a lakh khat lakh ni ho in choi kho i lungthim se jeng ahi bou e. Hiche a khu amaho crore khat chang, 50 lakh chang a ba khu iti lungthim u set da ding ham na. Aching athem cha tamai tam u hi ho hi. Manipur a civil service an lang bank neopen khat a gache jong le chun, gasei dinga phai a UCO Bank a gache jong le chun, manager ham ipi ham staff ham khat beh khu eimi ni jao teitei ding. SBI a che jong le chun eimi khat beh ani um ding, ahilou le hoilai office ham khat a chun che jong le chun eimi khat ani um ding. Hitia khu eimi te hi umna lou i neilou ahi bou e. Ahivanga kasei banga chu neilou genthei te insung hahsa te hi jeh uva hi sum mai a hi kiding jou lou ahi a. Sum mai a i din jou lou pau hin i suboi u hi kitah nau pa hi asukha hi. Pau Malsom Haokip, Kuki tah chapa. Committee on Tribal Unity, CoTU dialect chu i lamkai tahsan poi ute, KZC tahsan popo ute, atiuvin la kichai, CoTU ho i ga ti kit leu. A power u akijoh mang kit leu. Ai, tu changa galpi kinei ta, ga kisei be le chi CoTU ho, ITLF ho jong hi kasei nom lou hi akin. Meitei population lakh 10 val uva, gal hin nei uva, kun a control vong, Arambai Tenggol in a control in, unit a kihom uva, unit 50, 60 kikah lang gei um uva. Churachandpur lang boi jong le, unit ijat ham khat kitol uva, Kangpokpi lang aboi jong le, unit a Saikul lang boi jong le, ita chu, ko lang Kangchup lang boi jong le, a unit a kitol uva, kihom uva, kitol u. Amahon, Koro ngan bana, unified command anei u hi. Eihon kinei ngap lou a unified command. Akho jouse a unified command kinei a, i unified command sese u jong Arambai ho jat lhing deh chan. Chutah le, gal hung kipat til a pat ahin, SoO a um ho jouse khat hin, amaho kikah unified command kilheng u hen lang, ipi lamkai kilheng u hen lang, amaho noiya gal kisat hi le pha ding hin tua hi. I gal u hi kum 10 jou le thusim kisei le koi lamkai na i sat u hi ti diu ta. Saikul langa pan sei le, ga sei ding a ta keiho area jong gal ahung thip jep le, kei jeh hi, kei jeh hi kiti tam ta chu. Kei pan jeh a, ahal hah lou ahi. Kei pan jeh a, athi mang i um lou ahi. Koi lamkaina i ti diu ta. Ta chu upai um lou. Lamka lang i ti le, ama lamkaina chu achom. Saikul lang ti le chom, Kangpokpi lang ti le chom, Kangchup lang ti le chom, Saibol lang ti le chom. Achom cha unify, akhut tina hi i nei jeh uva hi ta hi. I thusim u hi, koi unified command hina, Meitei gal ni kidou hi ti ta diu. I thusim u hi ta hi, Moirang singju bang dei ta hi. Committee on Tribal Unity sep ngai lou. ITLF Indigenous, IT Indigenous Tribal Leaders Forum sep ngai lou. Aumsa organization, association tamtah i nei u chu. Eicho atha atha i sep uva, power i kichu uva, lamkai kichu uva, thusei ding kichu uva, kan lou. Koima ima seidoh lou um lou na. Alhangpia Kuki Inpi, KSO ahilou le, Kuki Chief Association, KNO UPF. Chu ana bol le pha ta chu. KZC jong hi tha hilou. Robert Khongsai. SoO kisusau kipapin ahunga bongsa mepo ahung neh got inte. Modi am sopi. Modi khun bongsa neh kit lou chu bongsa i honpi u le, lockup a um loi, jail a um loi, NIA in imat loi u, center lang lhung loi um kit diu ta chu. Akhoh le al khan khan na bongsa jo ba honpi di khun. Bong khoma na Pathen a gel kit ahi chu Modi, mihem sanga bong athupi sah kit ahi chu. M Go Kilong Official, game over, game over salpa. Mang Sitlhou, KZC ho mona um poi, sabas, amaho hi scapegoat nati ha. Kaja khai hi be Speke got chu sopi. Boa control lou ahi. Manipur keh lou ding tia jania soi kai chu SoO group ahi bou ve. Mipin jong ilunghan masang un thil hi reasonable tah in gel ute. Hina chu mi, eia chu kasei chu la. Ipi a mang si lou na thusei khat hin donbut lang na jan hi point a jong chun kamin pha tan. Ipi a mipi chu confuse jong, ipi a KZC in hiche soi chu kai heta mipi na sei ham. Ale ipi a SoO in akai chu mipi na het lou ham. Ei chu kasei ji hi mipi digest masanga. Ima jouse hi sei ding ahile mipi digest a masat note kati hi. Tua jong chu amaho kihou dinga chu ahet diu chu lamkai ho chun het teitei diu ahin. Tu chun kihou a chena diu hi SoO extension thu ahin, highway hon di thu ahin, ahilouleh free movement um di thu ahin. Chu hi ahi, chu hi kihouna inei di jeh uvin tu hin inam mipi te ho khom utin. Ipi lunggel anei uvam sei khom ute tia hi. Amun amun a hi che diu. Hall, ahilouleh ground mun kahepoi, open space khat a hi. Mipi asanga sim akhop diu. Tu chung ding date hijat jat la hin MHA ahilouleh government, central government toh kihouna ding kanei uvin, hiche kakihouna diu point hile hiche hi ahi. Keihon hitin hung kihou le pha kasah uvin ahilouleh nahon iti ti hung kihou le pha nasah uvem tia hi. Mipi hi digest abol diu, ahetsah masat diu, asuhmin masat diu ahin, mipi lungthim hi alah masat diu ahin. Amahon mipi lungthim la talou a, chama che jeh uva chu mipi jong ki confuse ahitai na. Chu jong hi, ahi khonung le thu ahung ol phat le ahilou lou ta khu ani kichom pal kha ji ahi. Ta chu ipi jeh a mipi hon soi kai chu KZC ho ngoh ham tile mipi ho ima seipeh lou jeh u chu ahitai chu chu inja kasei, jan lha jong kasei a reason khat chu ahung hita e. Henpu Singson, ahung teng le Modi vote chori tia sep ding ahi mipi hon. Lamka langa hung ding ahi a, Saikul lang hi la hung pha pon tin, gal hung kipatna Lamka hi a, adoulal pen hi Saikul lang ho kahiuvin, Kangpokpi district, adeh a Saikul subdivision, Saibol lang side ho, Aigiang lang side ho kahiuvin. Ahivangin lang hi la hung visit pon tin. Tuibong bazar a chun, golhang chapang ho chu chomkhat kiumsah le sep ngamna ahi diu. Hin tui na tiu ha, si tui na tiu ha ho chu kidonsah, to, cho to chun kimesah le na. Mo, vote chori seh seh ding ham. Mar gaya jong ati mai thei u ta chu. Minlen Kipgen. Sei di mong mong um tapoi, kei vang ima jouse hi kahe chen tai. Ima jouse kahet them thei kit talou pi hi. Ihet them ham tile, kihe them lou, kihe them lou ham tile, kihe them kit ha, ha, he. BJ Chonghang, KZC te hi free movement boipi dinga platform ho, platform ha ole separate administration muna dia platform ha. Kei gel dan a vang hi sopi BJ Chonghang, KZC hi masa chu ipi bani kiti u, masa chu WKZIC khu ani ngan siu ta ipi ti ham khat hin. Chomkhat jou a hi gal sung mama hung kitha phu hi chu jong hi. Ipi ham khat a kona chu KZC a hung kikhel hi in. Hichu KZC hi eiho India government toh, eiho Kuki te kikah a palai a pang di chamna thu sei chu ta le, solution na, solution separate administration umna thei dinga hi, thusei dinga hi amaho hi kilhangdoh kinganse hi, hichu jong chu mipi lhan ei kit hi e. Koi ho ham khat maman, amaho kikah a kihou uva kitungdoh son kit u ahi e. SoO na tiu hi Meitei ten su atiu ho khu han na. Eiho pa channel thei lou, eihon su iti uvin. Meitei te vang khun direct nga het them lou jeh uva su ati jeng uva. SoO militant group ati jeng u chu. Ei chu mama hin akilhan doh baha khat hi chu. Baha hi kijaosah jiji lou le, confirm kibol thu thu le min ei sei hi sa intin. Lalboi Zo. Mi sakhao va i koi bang banga min jong ei koipeh di ahi ti hi heleu pha ahi. KZC hon mipi abolna bang bang uva, mipin amaho jong bol din pha kasai. Mi jousen pha kisah hi ahivanga mipi movement hi thei lou hi la, ipi ti ham. India chamlhat galsat lang chu Mahatma Gandhi, mipi movement ani bol a, hibang se ani soh hi ama hung jel a ani um leu hi ana. Eiho mipi movement bol dinga Pu Paojakhup Guite, Delhi a kona hung potna, Sainjang vangkho a pat Tuibong ahin jotna, Tuibong a pat mass movement, mipi movement ahin patna koiman aban ato kison lou hila. Iba ilo diu ham, mipi ho jong hi mitmo jiu chu. Kisei sei le. Bong ho welcome ani bolsah ding ahi e Modi Andrew. Volunteer kisip ma jingkah lang le, ahung ni di jingkah lang le, half khat khat hop pia, 100 man man hop pia le, bong kia khu India flag hi a, lampa ma khu, mol khat na, mol nom la a pat na khu, Tuibong gei khu, bong gol di khu. TS Hemin Baite Official. Jan hi PR kiso ho chu ken jong lunglhaina kanei poi, jan in jong ka imu thei poi. Ipi ti ham kei hi ka heart na ham, ipi ti ham, doctor ahilou le heart lang hethem na mo le hin sei tem vo. Hitia thu ngailou, pao ngailou ka ja a, ka lunggimna thu ka hin ja, lunggimna thu ka hin ja ten le ka keng to dam in tin. Ipi ti ham, amu tabang khun toi sap sup jin tin na, i dip lha jin tin, bu neh a nomna jong kinei lou, tui don nomna jong kinei lou. Hitia chu ka um ji. Jan hi jong, hiche free movement um ho thu ka ga ja cha, ka ga ja cha dang sopi Florence and Olivia kitha ho, David Thek kitha ho, nu chu ambulance a kihal lih ho, volunteer ho, Saibol langa akhut akeng atan Vaphai a kal, akai lha ho. Ahilou le, frontline mun chom chom a sopi thi ho, numei kia kikai ho, in le lou kihal ho, houin kihal ho, kho le veng kihal ho, kidal ho. Ka hin geldoh chu, keng to hung dam a, ka tan lah a toi sap sap in tin. Bu jong kineh a nom talou, jan jong kimu thei talou, ka dip lha an. Ta khu ka um ji chu na. TS Hemin Baite hi, na comment ka hin sim in ka hin reply tai na teng chun hi pa hung lut gei jep hi di ba ha. Chamtat pa thusim chu hin sei o, eiho ding mong mong ahitai. Che Haokip, Haokip. Chamtat pa thusim chu alhangpi a het soh kei diu ahi in na. Hiche chu ihi jeng tauve. Khat khat na, khat imosah ong le khat angoh di, khat imosah ong le khat angoh di na. Tahi group lah a khu, WhatsApp group lah a khu Lamjathang, Michael, Pu Michael Lamjathang, pi pi hi le mi mo, le mi thei le pu ga hap pi u te. Thale se le, tu le ta phai sunga chi thei ama bou hi. Pu Michael Lamjathang khun, tulai tah a sagu an se kit chama khun, group khat sem in tin. Article ho khu, ji ji jeng ve, ta thu ji jong athem em a khu. Tahi na hetna avam. SoO ho na tahsan uva, ahilou le, MLA ho na tahsan uva, separate administration hin samdoh ho, hilang gei hitam ti ho na. SoO ho na kineppi uva, ta ipi abol doh uvam ti ho. Tahi, eiho kikah a hi, lamkai ho le mipi kikah a sagu hin se kit lai tah ahi a chi dan khu. Neva chu, alunggel chu kihe thou na. Songinlen Haokip said hi, hi, Songinlen, welcome. Nilhah apha Simon Misao, Vora dinga live bol hat loiya kahet pa Simon Misao from Saikul Makokching Village. Hi, nilhah apha, nang jong nilhah apha kahin bol e. Nilhah le live hin bol kit in. Simon Misao, Meitei te ho ahinga kikoi, Meitei te ho ahinga kikoi lou din in kalung na e. Simon, ilhanga dam a khu kalen lha di tam. Pitai. Pukhao dam a khu kache di tam, jilai kisuh jia. La kona khu bomb po a le na dam khu kapo keh sah di. 999 MS Official. Michael Lamjathang chu hin oimo kit tauvo. Ai, tu lang hi min a le pachat lang ei te ha oimo behseh uva, oimo be na ding part hi hung soh lou lai dan ahi. Last episode gei a hi ki oimo ahi tan ta, oimo na ding ama houset na ding thuchang hi hung pot na hi. Iti la hung pot ding ham, hichu episode hi ni nga di dan u ahi ta. Uichal Lajachim, Jongsan Lajachim, Donthi, Khanthi Lajachim. Nu S pa, pa je Lajachim, ima jouse Jachim ahi tai ta, hi ama houset na ding thu thah hung pot be tapoi. Simon Misao, i chi thei chu. Bom ani go ngo bom. Ga su chi te. Ni lha le na. Pung 7 la la khon. Jila khu kitol so a ga chi di. Aadhaar card ho phatea i kipoh ding na. I min ho, date of birth ho hoitah a kijih doh ding, i kipoh ding. I chi han, i ham ta hung kile lou le na. Hichan chun comment akichai tan, adang di reply ding aum tapon, lang jong. Nisa ahung dai in van ahung dil tan, Saikul lang jong. Simon Misao bom hoija i lah ding ong. Saikul bazar a khu kol ten nga bom ajoh. Dimset na jong a bom ho, ho sa nga man tabang kila le. Lei khu poh keh jou ta ve ta. Asum joh chu ni hol ta bom chu bazar a dimset na chu. Thilpha hile, thilse hile, thil hi i bol pam a hile, kinga thei lou ahi. Thilpha jong hi bol pam a hile, i ngah le, i lungnop lou hi. Example a sei din, Sunday sin hoi in kikhom in lang, hile chun Sunday khat toh na kikhop da le, na lunggel nop lou ding ahi in. A kit le na kikhop pei pei ding ahi in. Kikhom kha lou beh nom in lang ni khat toh kikhom le chun na himo se su de kit le na chi kit lou dei tai. Chutabang a hi, eiho jong hin, kani le hi in lho pat va pat na hi kum 15 ho hung chi ding ahi tan, kani le eiho gam a hung lut hi. 15 ta 20 kikah ho chi ding ahi tan, ta hi aphat mo hi ano insunga jong ane um ta. Ahilou le, khosunga jong um ta, ahivanga ngah a di ti le ngah thei lou. Ngah a di ti le, chi ngah sanga khat ta kidal a, kitha to, kikap to, rap beh ding ap cha jong um ta na. Hiche kasei vanga chu keihon jong kabol lou ei bou e. Lunggel chu ga kisei hi in na, thil chu example ho ga kipe ahi in. Anopmo dan hi ga gel a hile, alutna chung lut lou hile pha ding ahi in. Masanga chun Meitei te jong hitobang se hin in noise pouvin. Tua jong hi khatvei a CM pa le asang kasar in ahin post video ahi in, lim ahi in, hiche jong chu Tangkhul ho kap ahi in na. Tangkhul ho jong hi gamsung uva mo lut sah sah lou di dan ta hi. Khatvei a kani le hin kap doh hong chu amaho ahi in, amaho a kona chu CM pa le asang kasar kom lhunga amani in an post ahi, apao ho chu ngai lou chun Tangkhul te pao ahi in. Chutah le sopite ho, jing jong le video khat kahin sem ding ahi in, about media na, media manchah dan thu khat kahin sei ding ahin, tunin neocha khat hin pandoh tri lang. Meitei ten thil khat ahin post le kani thu ahi in ahilou le, Burma langa i sopi thi ho thu ahi in ahilou le, ipi hijong le, thuchang hen lang lim hijong le, ahin post phat na le, news hijong le, i thu ahin sei phat na, ani don ji hi vo. Comment ho i ga sim le, ei mitte ho kip kip, gensit lou, tou thang lou, vum lou, jem. Adu da, ei mitte khong sai na. Baite, Simte, Gangte, Paite, eiho ngen in hi le le, atam jo ho. Ani bol hi tau. CM pa page hen lang, Facebook a koi page hen lang, video hen lang, YouTube la hijong le. Hiche khun mi, eihon mi indirect a i support na bou chu men. Ta CM pa page kho ga sei dinga, nangin hui thu sak thu ta comment na bol kho. WhatsApp te na het, Facebook te na het lou pia na pao chu hui thu pi ham, na uisu chu pi ham ahet lou pi. Ahinla mi khat in content ahin sem a hile WhatsApp, Facebook khon ahet chu, YouTube khon ahet chu. Hiche pa hin comment an bol e ahilou le. Comment hijat na mu e. Hiche content ahin like, comment hijat na mu e. React hijat na mu e. Chu hile ama hi video sem hi content hoi ahi, ahilou le mi popular khat ahi ti kho amahon acknowledge abolna pau, ahetpina pau, ti sei da ha. Facebook te ahilou le YouTube ten ahetna pau kho hi chu. Ei a chu Biren na vet da a, a post khat kho react na bol a angry na ga me jong kho chu kho ama na suh phau ahi bou. Indirectly a shout out na bolpi tabang hi bou chu. Ei a chu Meitei page phat phat chu comment ho kho na sim nom le sim uvin lang, na views nom le views uvin lang, thu kho ngai uvin lang, react kiti na comment ho kho bol da vo ti vang hi ka sei nom e sopite ho. Simon Misao nangin hin ngaito o. Ngaito di chu, ngaito di chu, i khat koma RT koma i la di chu bat na. Mang Sitlhou, Hill Autonomous or Article 371C amend implement i bolpi jong leu kipa um ahite. Nam sepai chapang ho genthei nau i vet le mo oi mo ngam aum poi. Anam sepai lou, anam eiho hi ka hethem thei te hi be sopi, nam sepai iti diu ha, phung sepai iti diu ha, chang sepai iti diu ha, enchang sepai iti diu ha, kani sepai iti diu ha, Kuki sepai iti diu ha, Kuki army iti diu ham, Thadou army iti diu ham, Khongsai army iti diu ham, Touthang army iti diu ham, Haokip army iti diu ham, i sei di le sei di tam val jeng na thil kiti hi. Hivanga chu eiho alhangpi a ahung kiphu nau pa chu nampi sepai kiti ahi na, nampi chapang, nampi lamkai kiti ahin, hinla aum chan a chon chan hi i vet a hile. Hiche chu asuh thei ji pon ahile, pohna jong aum jin. Amaho jong masang laiya, ei neo laiya, MC ho khang laiya, khosunga hung lut u le, haosa ten ahin hol uva, "Acha that tau, uicha that tau, vohcha that tau," ati ji uva. Kah le che uva, sei lou uva, lal ta mo la lhang ni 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 thum bun lou uva, ahin jot uva, firing ahin bol uva, chang chu eiho le eiho kikah hung kikap to kit diu. Ahung lhun u le haosa te ham ahilou le, khochaga ham khat vohcha chu aman tilou a kikap lih di kihon diu. Ei chu kha ni kigel, ni kigel le. Tu chung gal a chu oimo thei ahi pouve ti kahin hetdoh hi. Ajeh chu duty in bol a ahilou le i hung lal a, ni khat ni ni bu hin ngol a, khosung i hung lut, insung i hung lut khom in mi kitha nom jeng ahi ti chu. Hiche chu ga gel a hile tu chung bon chu i galmi u te kidou ahiuvin na. Ei amaho jong lungset chu um uvin. Hita lhon chun me tui tui jong mi jat nam khat in sum le pai podoh pin akithopi uvin, ape ji uvin, ane ji uvin. Gal adeh deh a min thal kap hi akingoi e tiu chu, kilal sena hi dang jong go bai mei lou nam ho, ahilou le thal khun i seh seh a kho chang, 100, 50, 100 kikap doh le kilal ahitai, kigilkel ahitai, sung jong athin ni ahi tiu chu. Hicha ni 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 thum bu ahin ngol uva khochung ahung len lhah jiu le chun mo lung tan tan jiu di dan chu. Hijeh a chu mo lung khoh khoh ji dan chu. Tu chung gal a chu kahet tho hi kin. Ahi nge, sopi Mangsitlhou na sei jong chu dih e na. Ipi chu hile, nampi sepai a chu kiphut ahiuvin, amaho jong lungset umtah chu ahiuvin, nam sepai dang banga ahilou le, jat dang nam dang te banga sum le pai ho jong ahipouvin, sum le pai hol them jong ahipouvin, neh le chah ning jong ahipouvin, thal le chang ho jong ahipouvin, lungset vang chu um nauve. Lungset um jeh a hiti chan hi vah vah u ahi, ana mipi in jong. Titing Haokip, Haokip. Very perfect life in bol jiji o. Kipa me Miss ha, Madam ha, Titing Haokip, avel ni chan a, nahin seiphat kit jeh in, ken jong avel ni na chan in kipa thu kahin sei, nang jong nakam athem in nakam chu mi pachat le na mi seiphat nan mang jing in na, mi seiphat kiti hi kimang lou ahi e. Chutah le, kei hi ka channel hi aboi phat na hi video sem jong kahung active lou, live ho jong hi kahung active lou ahi in, live deh deh hi ka channel phat lai jong kana active lou ahi in. Ajeh chu kihoimo jiuva editing jao lou, live agum chang ahi ahi na. Mai se hong kimu ji. Hoi hoi lou lang chu kaboipi jong chu hi deh pon ama a chu email se behseh jong le min ngaisang na hi vat jat dem ti ahi. Ikhat dunga kho ile video ahung ki upload ji ho kho ile lhangpia Camera kikah ma, chutah le editing kibol a color neo neo kihap ji hin na. Hegou Khongsai sopi, tua hi iti diu hita, lamkai ho le nam sepai ho le kineppi thei ahi tapouvin. Pathen a ikinep diu tailou sei di dang um tahe sopi Hegou Khongsai. Ima jouse hi, eiho jong hi nam sepai a kinep, ina kinep kha ji uva hi boi hi dingin kagingcha in, nam sepai ho jong Pathen a kinem utin, mipi jong Pathen a kinem utin, ibonchauvin Pathen a kinem leu hen phatante, nam sepai ho hi kinep chu kineppi ding ahi vanga, amaho khal lama jong hi Pathen hi kineppi jo ding ahi e, ti chu kaga seinom ahi e. Nam sepai ho la kineppi thei tapouvin, tua hi ipi ti diu hitam. Tua hi boi kit dan hi, Kangpokpi jong hi sopi songko hon amaho gam, Kukite gam ahipoi tia hi claim abol kit a, masanga chu Senapati a ana um jeh a chu na. Senapati a kona kiloi lha hin Kukite gam ahipon. Kuki people should stop claiming Kangpokpi as their ancestral land or Kuki land atiuvin na. Kukite hin Kangpokpi district hi Kuki land ahi, ahilouleh Kukite gam ahi ti claim nabol hi nangah diu ahi, china kaho ahi ti khat hi sei kit tauvin. Camp ho, tuchung SoO ho camp kisah di jong hi ajah dauvin. Nakisah nom uleh Pheijor, Churachandpur, ahilouleh khat chu hoilang ti ta. Khat na chun kisah uvin lang, Naga inhabited hi area vang hi SoO camp nakisah thei lou diu ahi ti hi phatah in oppose ana bol uvin, against ana bol kit uvin ahileh ipi ti diu tam chu hi, ipi ti hung kihou kit diu ham na. Hiche India government in Naga inhabited area a Naga te chenna mun a Kuki SoO group camp sah ding ati hin, jat le nam ni kikah, it means Kuki le Naga kikah a hi gal aso got ahi, gal apensah got ahi ti hi India government angoh kit ahin, hichun avetsah chu ipi ham tileh, iham tia government hin SoO ho camp hi Naga inhabited area a ahin sah kha leh, kadeilou koima jong umlou chula, ka u teni umlou na. Kei seh seh idalhah vai ning a. Ahin sah kha uleh, kasuhmangpi diu, ahilouleh kakidoupi diu, kakithampi diu ahi ti type ma hi thu asei u ahin, hiche jong hichan gei hin phat dam sei thei hilou lai ahin na. Paomalsom Haokip, Kuki chapa. SML bro, SA la kimu pon tin. Ai. SA la kimu pon tin. Seimang Modi in, Modi hung phat le Arambai Tenggol hon Kuki numei ni nekehna kiu akai u chu drama in tho, drama a tho ding ngaito te. Atho di actress kimu jou na di ong sopi Paomalsom chu chu. Akitho jong le athona ji um hih beh na chu pi chu. Ami chu um le kho hi a media camera phone mipi ho hi. A phone jouse chompi a bank kong a koi a le media ho jong camera jouse off sah a le tho thei ahi. Ahiva chu atho di kimu di nam ti bou hi ahin. Arambai ho vang chu ga pan thei ahin. Ei jong itahsa lhing tho in kikilom mo pon tin. Ahivanga numei a pang di vang chu mi kimu kai poi, kibol doh le vang chu nasa tho ding. Modi jong kihot jeng mai thei. Maya Singha, hi, hello Maya Singha, eimi nahi ha, Kol nahi ha. Eimi Kol nahi ham le, ole Kol eimi nahi ham. Last Diamond. Thil khat vang a um e sir, aban e asante toh i kikah u kichem ahitan, tua hi koiham khat te toh kichena kikhen thengsel, kichena kikhen thengselna khat ngai ahitai. Chuteng le i hatna uva i toupha na jouseu chu eiho a ding hung hi tante. Tua hi Lamka langa noisena kisei jong ahipon, musitna kisei jong ahipon, chutah le kapom e, kapom e tina kisei jong ahipon. Video thah khat hung viral khat kavet le, Lamka langa GMFDI mun a hin thuphon khat kangaidoh in. Aman asei chu ipi ham tile, nagalmi teu toh nahung kicham diu, nagal lui teu toh nahung kidou kit diu ahi ti khat hi asei khat kaja in na. Lunggel suhtah kisei ham ahilouleh atahtah ham, vision masangin jong ana seiyin. Phaiya boi kipat konin ana seiyin, atahtah in ahung lhungin. Katahsan e, katahsan poi tina hipon, ken che apom ho jong, amuna che ho jong kasei se pon, achelou ho jong kadem pon. Hitia hi keima hina thei a hi kakilah ahi. Jongle aman asei khat chu, nagalmi teu toh nahung kicham diu, nagal lui teu toh nahung kidou kit diu ahi tile hin, tulai thunun dan toh hin iga vet kit le, masanga thusei ho ana dih ji dan ho toh chun ivet kah le vang chun, lunggel nopna khat vang chu um pon na, lunggel nopmona khat chu um in. Kon ipi sei jongle tua chu thalchang thallong vang chu kisuhtup mo vang chu thil phapen ahi in, khonung le gal hung um le kaltu sa hijongle achang 100 200 beh kikoi diu. Insung mi iji cha huhdohna kham beh a kiginna nei diu, nampi huhdoh thei tai jongle iji cha huhdohna kham beh, ajeh chu thi sanga hin pha ahi, ihin phat phat le alampi pi neilou gam, gam le go jongle kikilam kit thei hin, ithi le upai umlou ahi in. Adung feet 3 avai feet 6 te chu ahi in. Ihin ahile chun pari pari kikilam kit thei ahi jeh a chu. Eima insung kivenna kham beh, kaltus khat le chang 100 200 beh hi kikoi cheh diu hi, Kuki chapa tah chapa ho jousen. Insunga pasal kahi ti jousen, insung khat a khat le ni beh kikoi soh kei diu ahi e. Hegou Khongsai, achu ba o KPI langa thu um dan hi. Kihe talou hina. Tua eihon ihet lou vang uva hi Senapati lang sai ahilouleh pita ipi Kuki Taphou Kuki kiti lah hon a, gasei dinga Gou Sandou Picture, YouTuber pa te kho lah hon kha boi a boi khat ahi. Naga gal laiya jong chu masanga 92, 93 khang laiya jong chu, chua chu ana sohcha hin, tu vang hin boina hung um kit le sohcha ding vang chu tahsan um behseh tapon, amaho sonlelna kasei jong chu hideh pon. Naga te hi advance mama tauvin, politics lang hen lang, ministry lang hen lang, ahilouleh ipi lam hijongle amaho hi anasa tauvin na. Eiho phah jou cheh hitapon, hijeh a hi tu khang a hi amaho sanga hi double a ikiha got angai tai. Lekha isanga them khat chu lekha sim exam mark in pha nge tia ahile, aman pung khat asim le in pung ni sim ding, aman pung ni sim le in pung thum sim ngai ahi in. Hitabanga chu amaho akigot u le amaho kigotna sanga double a nasa ja chu kigot diu ahi ti jong hi gasei doh nom ahi in. Last Diamond deleted message. Last Diamond, amahon sei hih jongleu, gamtum kivaipohna ding mongmong idei leu, kichen tah a kikhen thengna khat angaisa ahi e. Hiche thuphon jeh a khu guilhung ahipon, aum disa ahi e. Last Diamond. Nang sei jong chu thu khat ahi na. Mihem chu lunggel kibang lou ahin, igel dan, isan dan. Khat in thu kibang chan a sei jong khu asang pan, ajat chom chom a kisan thei ahi in. Hijeh chun nang sei jong chu thu khat ahi e. Ase dih poi. Hichan chun comment akichai kit tan tahe, ban isei be diu ham ipi ti le ham. Ai ha, nisa jong alhum tai. Sa lhum ding kon cha hitai. Ye, ye, ye. Laimun hi hekha na um vam, Saikul langa Bethar veng. Keinu jong hi tu chung gal a chu kasah u ahi in. Hita hi open space a kikoi jing hi. Network jong aha, aha. Kei room chu hi la lai. La ho kage ji a ka la kakichat ji. Sa lheh jing na. Last Diamond, lunggel a um e, gal le tol um laija frontline suhdal todal kitho a, isum ipai hol di jong kidon ji lou. Hichu o, lunghel jong a um ji in na. Gal khoh lai tah a, Arambai te hung kitol kit ta eiho le. Amaho gari jakhat in hung kitol ve ti le eiho mi 50 ham ki um ji. Ahivanga Pathen hou te le tia ahung nai chan uva hung lhom cheh, hung lhom cheh ji uva kah le atam jo a hung lhung man lou a kinungle ji tau. Ahung jong le gal a pat a mi an kap man kap ji uva chang kichai le kile ji tau ti tobang na. Meitei te jong hitia hi kanung gel gel le, nasa jong kasah thou, chutah le kicha se jong kasah thou. Thal 6000 val lot bol uva, commando police toh kitho kit uva, ahivanga athil bol doh ho hi ga gel le, iti sei da ha. I pheng chang uvin i hal kop tau le, Saikul lang hi um ta hih le kilom hi chu, um dan chu. Churachandpur gei jong khu no khum le kilom jing hi chu. Ahivanga amaho hin idea khat nei a bol u chu. Kuki te jouse hi tha chimit di jong atiu ahipoi. Amaho Biren le Arambai ho lunggel hi. Hiche gal hi ken Biren le Arambai ho lunggel ahi kati chu kithutoh uva alunggel u, amaho plan sem ahi kati chu. Ajeh chu government lekha a um reserve forest in ahop sese. Ga sei dinga Sugnu lang jong chu hin bol bol u le achai thop thei u chu ta Churachandpur district lang gei jong khu an vel an vel diu Churachandpur kom lang gei khong pha thei u chu ahivanga reserve forest a um kah gei ta leibul lah gei ajo jo uva anga on a. Hung bol beu le chun anga uva chulai gei a chu bol uva anga uva bunker kisep uva um jing u. Ahile, Khamenlok lang jong, chubanga mi athi vang uva, abol abol uva hal lhah thotho ana. Ahile, ahal lhah chai chai uva, adang chal be dih talou. Chingdai lang jong chuti mana. Keiho lang khoi le, reserve forest a hi um ta, ahivanga alekha, amin hi um dih nailou hi chu. A next lang a khon hin phong ale hung jao tave, atu keiho area lang jong kha. Ahivanga chu tu chunga chu hung jao dih nailou hi chu. Ahi a chu hiche ajaona sese hi an suhtheng masat u hinte kati chu ta Khonomphai lang ahin, Champhai lang ahin. Chulang hung khu reserve forest a jao soh kei ahin, hiche a lekha a jao sese hi ahin hal lhah uva, hiche jou jou a gamgi ahin sem uva, ama hung chal be talou ana. Hung chal be nom lou vang chun ichan gam khat ibol thou uvinte kiti. Chutah le kapachatna khat u chu. Eiho hin tuni chan geiya kum 3 lang hi hung kidou vang uva hi ki attack khalou u chu, amahon hi hung attack tek jeng u chu ngam dan a chu. Meitei kicha se, kicha se ti vang uva. Amahon hi hung attack man uva hi kikap to ji jiu chu me. Amahon hi hung attack hi, hi hung attack hi le mi hijat jong chu kithat doh hi ve ta. Drolins Toast. SoO hi Kuki-Zo CSO ho jouse in an recognize bol thei hitalou ham? Bol thei mama hite Drolins Toast ahijongle. Kuki Inpi President ahiloule KSO President ahiloule ipi ham. KZC President ham, WKZIC President ham, ahiloule CoTU President ham khat ani tuh le chun nahet ding ahi. Sopi. Min nahin kou a, hiche nasei ding nasei lou dam ta, table a pistol ahin koi da, minute 5 phat kape ahiloule. Hiche nabol ding nabol lou dam ta, kelong khoi ta khan tham dat dat teng le upai umlou ahin na. Soi kikai jeng ti ho tabang ahi jeh a, boi a boi ahi. Hegou Khongsai, Ukeng nete ihung kibol thotho diu ahi e, dia KPI lang hi kigot tup phat cha ahi e. Ukeng ne ho toh idea khat, suggestion ahiloule idea khat ga kishare le. Ukeng ne ho toh iham tia ihung kitham kha uva ahile. Tu chung gal hi Meitei ho toh igal u hi Lamka langa hung kipan ahin, Churachandpur lang hon patdoh ahin, athoh lal pen hi Kangpokpi District a dia Saikul Subdivision ho hin kithoh lal pen ahin. Iham tia Ukeng ne ho toh hung kibol pou pou le. Lamka lang chu Ukeng ne umlou ahi jeh a chun. Lamka langa kona hi volunteer 5000 beh, 10000 beh, with full arms a hin hung ngai ahi. 10000 jong chu kati hi na, 5000 ho tobang, maximum 5000 ho tiu te, 3000 to 5000 kikah ho hi na hung teitei u ngai ahi, iti jong hi. Akisei lou le nahet ji lou jeh uva kahin sei ahi in. Lamka lang ho live in um kho le na. KPI lang hi hung nasa kit ding ahi. Paumalsom Haokip, Kuki tah chapa, Saikul te vang pachat um mong mong e. Noi langa chu um le ha, um ve ta. Boison te ta chun po no ve tai le. Saikul te vang pachat um mong mong e. Pachat na thei tamtah chu um nan, seiset na thei jong tamtah um in. Paumalsom Haokip, nang hin ipi lam panga ni pachat ham, nahin sei thei ding ham? Last Diamond, thal sanga min thu a ei jo ji uve eiho. Hichu kati. Chang chu dialogue hi na. Thal sanga min thu a ei jo doh ji uva, kichai doh ji ta. Eiho hi khan kho he hiu ham, akicha hiu ham, kasei ji chu me. Kahet them thei mong mong lou chu. Satminthang Tungnung. Free move is the beginning of peace ahitai, bro. Kei vang ka um thim thei poi, action la di dan hin gong uvo. Free movement. Adih e. Ahinla tu tari a hi koima, eimi ho ahin, Meitei ho ahin, koima vang chu che ngam lou lai ding ahin, hinla athu chu kisei thei ahile, um thei ding, um pan ding tina ahitai na. Athu pumseh a kisei lou khat chu um lou ahin, ihamta thu hung kisei thei ahile chun um thei ding tina ahitai. Tua free movement kiti chu um masanga jong, economy langa blockade um lou ahin, gasei dinga truck ho, thao tui ahin, gas ahin, hawai, alu, anchang, dal kahepoi. Hiche goods ho, po ho bou hi ana che ahin. Hiche lang chun hinge Meitei jong che jao nante hijongle chu lhangpi a ana kilha ahin. Tua free movement ahung kiti phat le hin, nangma private car a Kangpokpi najot thei ding na, gari neo a najot thei ding. Churachandpur nache nom le, it's no need to go to German road na. You have to go to just direct to Imphal to Churachandpur to ti te chu ta chu. Ahivanga chu tua hi kiche le, kithi chat ding hi, free movement aum tai ti vang uva hi kiche le, kithi chat ding. Gal hung kithah pat kit ding. Paumalsom Haokip, Kuki tah chapa. Khamenlok a chu mi ijat mong mong ahi diu vem? Abang in 100, 200 atiuvin. Ken jong kahet chat lou pi, bro. Amaho akap hon jong, akap ma kajao hon jong hechat pon tin na. Ajeh chu athi tai ta kidalha, athi lou jong um, athi poi ta kidalha, athi jong um ahin. Gasei ding eiho hin, khat phai lei jao hung lhei chu ikap mo le, akom lah khu thot na ilha le, ama hung chu thal in in kap ve ti het jeh uva chu op mo chu. Ahile kidah doh le in kap kha ri vam ta, minute 5, minute 10 lang hi op. Meitei te dih dih chu nisa noiya pung khat jong op ngap mo hi ako dan chu. Hita op phat leu chun ei athi tai ta kidalha jin a, ahivang chun ithi jiu lou ti tabang. Ahilou le khat chu kikha a, lheina ana, ga kisel lut man na ana athi lou ham iti jongle, anunga ni thi ti ho tabang na. Ti jong kha um jeh a chu, ijat chan havang chu kipon hijongle amahon, houin sung seh seh a thi, houin sung seh seh a thi khu mi ko tiu ha, mi 10 tiu ha, amahon, Khamenlok a thi ho geldoh na nei phat leu khun mi ijat bou hi ji ta na. Ya, mi 10 ham. Khat hi intin, mi 10 in khat na akijam ding chu melse tho dei tai na. Jongle adang dang athi jong chu lampi lah a thi jong chu koi koi ham te kaloi ho khat in maiya, gate maiya thi jong kamu in a video a chun na. Jongle cho cho sim tha lou ham kahe. Amaho sim dan khu hin, houin sunga ho seh seh hile kilou. Eiho lang video hi koiman a viral sah lou ahin, ken, kei i vetsah tho ahin. Hichea Khamen a hoi nan kap chai chai va, ahung phei va chu lamlen lang chu Meitei thum le li lang athi a kijam kamu ahi. Ei chong cha sim thau lou ham kahe pon. Athal hin ladoh dan vang chu thal chu 20 le ti ho chan ladoh tho ahi a. Kiang chilai tah a chu TC Network a dinga news kalah kaloi ho khat ajao jeh a chu ama chu kadoh jiji ahi. Ama in, amaho lang chilanga chini galkap a lamkai pa toh chini kihousah in. Hiche ama report hin pe dungjui a chu ken TC Network ho kani thot son kit ahi. Hijongle pung 2 hung lhin vah diu hitan, thudoh nom jong umlou hitale kilom in comment jong hung tapon live hi ngah diu hitan. Pung 1 minute 50 ahung lhing tai na. Achaina chan geiya last comment geiya hung pang sopi Malsom Haokip, Last Diamond. Nangho, nangni chunga jong tumbeh in kipa thu kahin seiyin, tuni live a hin nangni na active mama in adeh deh in. Sopi Pau Malsom jong na active lheh jengin, achaina chan gei nahin vet jeh in nachunga thu kahin seiyin. Ipi hile pung jong, pung 4 makhai ahung val tan, tua hi buhon phat hile, kisil phat, kisuhtheng phat hile, kichep phat hile, ti ho chu ahung hitan. Hijeh chun tuni nikho a dingin live bol u, tuni nilhah a dingin hichan chun ngah u hitin, live a hung lut taphot chutah le like hin bol ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, ahin ve ho jouse na umna cheh uva damsel uvin lang. Akit live hin bol kit phat na le kimuto kit tau tin, nabonchauvin Pathen in na umna cheh uva phattheina boh hen, kakipah e. Bye bye.